יהיה. Gloeddiwch mewn gorfoledd i Dduw, yr holl ddaear. Canwch chi ogoniant ei enw. Rhowch chi ddo foliant ys. Dros ein pennau, eithom trwy dân a dyfroedd, ond dygais ni allan i ryddid. Dol i ddeml a phoeth o ffrymau, talaf i ti faddunedau, a wneithim am gwefusau, a cael efarodd ynginau pan oedd yn gyfyng arnaf. A bethaf i ti basgedigion yn boeth o ffrymau, a hefyd hyrddod yn arogl darth, Dar para bychen a bychod geir. Dewch i'w rando, chwi o'r sy'n ofni ddi, ac adrodda fy hyn o'r naeth diw i mi. Gwydais arno am gennau, ac y roedd moliant ar fy nghalon. Heb am wedi coledu gyrgion ni yn fy nghalon, ni fi asgar arwy wedi gwrando, ond yn wir gwrandawodd diw, a rhoi sylw
i le fy ngwenni. Dwch i ni ddeud yn gilydd. Bendigedig fyddo Duw, am na thro fy ngweddi oddi wrtho, na'i ffyddlondeb oddi wrthyf. Amen. A dwi'n mynd i ddarllen y pellach, yr darlleniad o Efengyl Marc. Mae yr dair yr enghau synoptaidd yn edrach ar y stori yma, sef gostedi y storm. Ac mae'n rhyfeddol, dych chi'n gwybod, jyst y manion bach o wahaniaeth sy'n yna yn yr dair Efengyl. Ac mae'n ddychan iawn, mae'n rhaid i fod jyst yn bach yn wahanol i ni. Ac felly, di fod ychydig ar noda dwi'n ddarllen o Marc Penod 4, adnod 35-41. A mae'n darllen fel hyn. Ar diwrnod hwnnw gyda'r nos, dywedodd wrthynt, awdrosodd i'r ochr braw, a gadawsant y dyrfa a mynd ag ef yn y cwch, fel o'n oedd, yr oedd cychwyd eraill hefyd gydag ef. Cobol tymestl fawr o wynt, ac yr oedd y tonnau'n ymdaflu y cwch, nes erbyn hyn yn llenwi. Yr oedd ef yn star y cwch yn cysgu ar gystog. Deffro asfant ef a dweud wrtho, athro, a wyt ti heb hidio dim ei bod ar ben arno? Ac fe ddeffrodd a cherwddodd y gwynt, a dywedodd wrth y môr, bydd ddistaw, bydd dawel, gostegodd y gwynt a bydd tawelwch mawr. A dywedodd wrthynt, pam y mae arnoch ofn, sut ydych chi heb ffydd o hyd? Daeth ofn gyrfawr arnynt ac meddai trwy ei gilydd. Pwy yntau yw hwn? Y mae hyd yn oed y gwynt a'r môr yn i fuddhau iddo. Rydyn ni'n gofyn iddyn nhw'n dillio i air i ni heddiw. Amen. Rydyn ni'n gyfrando ar Clywi yn canu geiriau gwneud hilithog. Dyma gariad fel y moroedd, tosi'r ieithau fel y llu, twysog bywyd pur man, marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio a chyfio'n dano? Pwy all beidio a threithi glod? Dyma gariad na dan angor, trafor nefoedd, wen yn bod. Ar gael bariad, yr ymrwygodd holl y plymau'r dynder mawr, torodd holl ar gaeau'r newydd, oedd yn gyfain hyd yn awr. Gras a chariad, megis diliw, yn ddywad yma hyd, a chyfiawnder pyr a hegwch yn cysannu eiog byd. Dyma gariad fel y moroedd. Ac diolch i ti, Clywi, mae'n baratoi, mae'n jyst yn gwneud y maic i ti. Thank you.
nhw'n edrych ar y dal, ar y benig yma, pan mae Iesu yn gosbegu y sgorn. Ond cyn hynny, eisiau chi feddwl am sefyllfa lle ydych chi wedi bod yn, wel, wedi dychryn am eich bywyd, ych bod chi wedi bod yn rhyfeddol, yn tu hwnt o ofnus. Rwy'n ta. Does yna ddim lot o'r sefyllfaoedd yna yn codi diolch am hynny. Ond mae ofn gwirioneddol oedd hynny yn ofn ar y foment yn sydyn, neu oherwydd amgylchiadau ddifrifol ydyn ni yn yr yn beth o'n nadwy. A da ni'n gwybod sut mae'r corff yn ymateb yn dda. Mae'r galon yn dechrau curo'n gyflym. Ydyn ni efallai yn dechrau teimlo yn gorfforol, bod ni'n mynd yn sal. Illa bod ni'n teimlo bod yn cegan i'n sychu. Ond mae bod ofn gwirioneddol yn beth ddychrynllid iawn. Rwy'n ta, yn amlwg iawn, mae'r disgyblion yn fama yn ofnus. Mae ganddyn nhw ofn. Credwch chi'n meidio, ond siŵr o fod y fysa na ofn difrifol yn dod atai i. Tasa Trefor sydd ar hyn o bryd yn y galeri yn penderfynu agor y ffenast ac yn gadael i wylan ddod i fewn. Achos mae gen i ofn adar nad oes gennych chi ddim syniad. Mi faswn ni, dych mod, sa mod gennych chi am basg na ddim byd, mi faswn ni am unrhyw reol, mi faswn syniad cyffredin wedi mynd drwy'r drws ymhell cyn y fi. Ond faswn ni'n deitha chi rwan, faswn chi ddim mwyn cael weld i, os oes yna wylan yn dod gael. A mae yna un person arall yn fama hefyd. Miriam, sa'n hitha i fath, sa'n iawn ofn am ei bywyd. Sa'n rhywun yn arall ofn, os yna ddernyn yn dod i fewn. O, dal ydi. Mae o'n beth ofnadwy ydi, am adar yn bob man ydych chi'n mynd. Ond mae o'n beth ofnadwy pan mae gennych chi ofn. Ond mae'r syniad o ofn yn amlwg iawn yn y darlleniad ni heddiw. Ond dwi eisiau chi gofio hefyd, mae nid ofn sydd yn trarwyddeithu yn y darlleniad yma. Yn naturiol, ydyn ni'n gweld yr stori yma drwy lygad y disgyblion. A dych chi'n meddwl, mae'n digon hawdd i ni fod yn feirniadol o'r disgyblion. Ond beth sy'n gyda ni, pan da ni'n darllen y stori yma, a pan da ni'n darllen yr holl efengyl, a dweud yw gyr, pan da ni'n darllen y Beibl i gyd, yr hyn sy'n gynno ni, sy'n gynno chi a fi, ydy, da ni'n gwybod y darlun yn gyfan. Da ni'n gwybod bod Iesu Grist yn mynd i fod am ryw 20 blynedd efo'i disgyblion. Mae o eisoes wedi cyflawni sawl gwyrdd, y mae o wedi dweud am hygio, y mae o mynd i iechau llawer iawn eto. Ond mae'n rhywbeth arbennig iawn yn ddigwydd yn yma. Achos mae Iesu Grist yn mynd i wneud yr U-turn yna, os liciwch chi, o fod yn troi ei wyneb tuag at Jerusalem. Ydyn ni'n gwybod bod yr wythnos fawr o'i flaen o. Dyn ni hefyd yn gwybod bod Pedr yn mynd i wadu fo. A dyn ni hefyd yn gwybod bod Judas yn mynd i fradychu fo. Ydyn ni'n gwybod yn iawn i fod o'n mynd i gael ei groesfwylio. Ac yn mynd i farw marwolaeth erchyll ar y groes. Ond ydyn ni hefyd yn gwybod i fod o'n mynd i atgyfodi ar y trydydd dydd. Dydy'r disgyblion ddim. Be bynnag mae o'n ei ddweud hyd yma, dyn nhw ddim wedi profi hynny dros nhw eu hunan. Ydyn ni'n gwybod ei fod o'n fab Duw, bod Iesu yn fab Duw, ac i fod o'n rhan
gwahanol iawn i'r persbectif y mae disgyblion ynddi. Dydyn nhw ddim yn gwybod hyn i gyd. Wel, dwi wedi prynu lot o ryw bethau digri iawn a swn i ddim yn arfer i prynu yn ystod y cyfnod clona. Dwi'n gobeithio bod fi ddim wedi bod yn afradlon, de? Ella sy'n amball un yn tynnu yn anghytuno fo fi. Ond mae rhywun yn ryw brynu ar y bethau fach. Ac un o'r pethau fwyaf rhyfeddol y dwi wedi brynu yn ystod y cyfnod yma ydy fflot. Ydych chi'n meddwl, de? Chi'n meddwl fflot? Fflot, da chi'n... Oedd i fi ddod, da boi chi'n cael gweld ydych chi'n gwir, ond ddech chi'n bod o fo, achos ond o'r fath arall yn gofio'n gweld. Beth oedd i? Fath ar fag, rhyw fag plastig trwchus, da chi'n chwthu mewn iddo. Ac mae o mewn lliw pink llachar iawn, nid yn oed yn fwy llachar na'n sgarff fi. A da chi'n glymu fo, mae'n ffordd arbennig rhwng eich canol, sydd yn eich galluogi chi i nofio tu allan. Wel, ta mae'n rhai llynoedd, a hyd yn oed un yn sydd y blint, mae sy'n gada chi di fewn, ond i fai yw gynnal chi'r fflot arbennig yma. A dydw i wedi bod yn gwirionedd gymaint o'r fflot, dwi wedi dweud i bobl eraill brynu fflot, hefyd yn dod o fi'n gronol o'r beis. Oherwydd mae'r fflot yn eich galluogi chi i gael fwy o hyder i fynd allan yn bellach yn y llyn neu'r môr. Achos fi mae'r fflot yn neud chi weld ydy sut ydych chi wedi mynd efallai allan o'ch dyfnder a chi'n meddwl, o help, mae hi'n oer, dwi allan o'n ynder, be dwi'n neud rhywun, sgynna i ddim ochr fel pwllnofio i ddal gafal efo, ydych chi'n gallu gafal yn eich fflot, a ydych chi'n gallu cael rhyw orffwys bychan. Rwy'n teimlo pan ni'n deud y stori yma wrth wythad y plant, nes i ddefnyddio'r fflot ac yn dweud ar un sef, fod Iesu fel y fflot yno. Hyd yn oed, yng nghanol amgylchiadau fwy ar dyrus bywyd, a mae Iesu yno i ni fwrw yn beichian o fo, i ddal gafael yn ddo fo, ac i ymddiried yn ddo fo. Ond dwi eisiau mynd i bach yn bellach er yma. Dwi eisiau mynd i bellach ac yn ddyfnach i fewn i'r stori yma. Ac felly dyna dwi'n mynd i obeithio wneud yn ystod y 10 munud nesaf. Mi oedd y tywydd yn ystod, mae'r tywydd heddiw yma ar fôr Galilea, wrth gwrs mae'n cael iawn fôr, neu fôr mae'n dda fo, llyn ydi o. Ond mae o'n llyn mawr iawn. Mae yna rhai o'r chi wedi bod yno, ac yn ymwybodol fod na fynyddoedd o gwmpas y llyn arbennig yma. A da ni hefyd yn gwybod os oes a fynyddoedd o gwmpas llynoedd, yna bod y tywydd ar y llyn yn gallu bod yn fwy alwadol oherwydd y tirwedd. Ac felly yn ôl pob sôn, a dim ond darllen dwi wedi gallu gwneud, dyna rai yna chi falle ar ddysgiolaeth hynny. Ond yn ôl pob sôn, y mae na'i dona hyd at 30 o fetra yn uwch na'r capel yn gallu codi ar fôr Galilea, ar lyn Galilea. Yr lle gosaf wedi bod i fôr Galilea mewn cwch ydi ar ganw yr llyn tegid. A credwch chi fi, dydi bod ar ganw ar llyn tegid pan mae'n diwrnod stormus, di mae'n le dynol iawn i fod. Mae'n le eitha dychrynllid yn ymwneud i hyd. Ac felly rydyn ni'n mor dychmygu, mor dychrynllid oedd hi ar y disgyblion. Ac yna, da ni'n gweld rwan yn adnod 38, da ni'n gweld peth fel hyn yn digwydd. Yr oedd ef, sôn am Iesu Grist, yr oedd ef yn starn y cwch, yn cysgu ar ddistog. Sut ar wynaf ddeiad, byddwn yn gallu cysgu drwy y storm yma. Ac yna mae'r disgyblion naturiol yn gofyn athro, a wyt ti'n hidio dim i fod i ar ben arno ni. Ac mae'r cwestiwn yma'n neud mi feddwl am westiwnau dyrus da ni'n glywed yn y byd yn ni. Pa mae trychinebau'n digwydd, ydy niw ddim wirioneddol yn mawio darno ni? Neu hyd yn oed, sut all diw adael i'r meddfa beth digwydd? Sut bod diw cariad yn gallu gadael i'r fath trychinebau digwydd? Neu falle'n bod ni'n gofyn
pandemig. Heb hyd yn oed feddwl pan bod rhai gwledydd a rhai unigolion mewn tlodi difrifol yn gorfod cyfeithio llawer iawn mwy na fod o'n i. Yr un math o westiwn y mae'r disgyblion yn ei ofyn. Athro, a wyt ti'n hidio dim ei bod i ar ben arno? Mae geiriau yma yn adnod 38 gan y disgyblion yn dangos i ni pa mor ddi-ddeall ydyn nhw, ac yn adnodd nhw mewn gwirionedd yn adnabod Iesu Grist. Ond yn y storm yn fama, dwi'n pwysleisio bod Iesu efo nhw yn y storm. Ond lle mae o? Mae o'na. Ond lle mae o? Lle sa chi'n disgwyl iddo fo fod? Os ysa chi'n cael darn gwag o bapur, a swn i'n rhoi beiroi chi ac yn dweud, sgwennwch chi'r stori yma, fel ta sa chi yn licio'r stori mynd. Lle fysa chi'n rhoi Iesu? Fysa chi'n rhoi domwyl o dy gwch yn cysgu ar gistog? Neu falle sa chi yn licio roi do yn gafol yn y lliw? Neu hyd yn oed pe bai hi'n gwch wylio, dwi'n siŵr iawn sy'n gwch fysa hi? Fysa chi'n rhoi do ben y mas? Lle fysa chi'n licio roi do? Ond yn starn gwch y mae o, mae o yno. Dydy o ddim yn troi i fod yn rhyw fath o control freak ac yn mynnu llwyo llong. Dydy o ddim yn gwthio ei hun ac yn choi ar mynyddiaeth ac yn trio wneud bob dim yn y stori yma. Ond mae Iesu yno yn dawel yn y stori. Mae o'n ei gwch a mae o'n cysgu ar gystog ac mae o'n gorffwys er mwyn i gwarchod nhw. A fi'n prysur o'i ddeud, mae o'n cysgu er mwyn i gwarchod nhw. Dwi'n jyst eisiau darllen adnod o Eseia sy'n dweud beth fel hyn wrthyn ni. Canes fel hyn yn dywed yr arglwydd yw Sanct Israel. Wrth ddychwelyd a bod yn dawel, y byddwch garwedig. Wrth lonyddu a bod yn hyderus, y byddwch yn gadarn. Achos ych chi'n gweld, mae ffyr ac ofn yn perthyn yn agos iawn at ei gilydd yn yr eiliad. Syniad y disgyblion oedd hi i bod hi ar ddarfod arnyn nhw. Dydy Iesu ddim yn deud i gyd yn glyn awd, sbiwch ofnadwy i'r storm yma, sbiwch dychrynllyd ydy'r storm yma. Syniad y disgyblion oedd hynny. Ac fel mae'r angel yn deud wrth y bugeiliad pan maen nhw'n cyhoeddi, pan mae'r angelion yn dod i gyhoeddi genedigaeth Iesu Grist, mae'n deud, peidiwch ag ofni oherwydd wele yr wyf ni yn cyhoeddi chi newydd da am lawenydd mawr a ddarwyd holl bobl. Peidiwch ag ofni. Peidiwch ag ofni. Ac nid ei hon chwaith oedd yn gwahanu'r disgyblion o ddiwrth Iesu. Ond mi fe'n trefeid ei diffyg dealltwriaeth. A'i gwir adnabyddiaeth ohono. Mae'n anabod a anabod. Mae'n anabod a anabod. A dych chi'n gwybod yn iawn bod chi'n nabod rhai pobl yn llawer iawn gwell na'i gilydd. A bron na bod, dach chi'n nabod rhai pobl, dach chi'n gwybod be maen nhw'n wneud cyn iddyn nhw wneud. Dwi'n meddwl bod fi'n nabod ym mhlant treidad, a dwi'n gallu rhyw rhag dybio be ni'n ymateb nhw mewn gwahanol sefyllfaoedd. Dwi hefyd yn nabod yn rhieni reidad, dwi'n nabod hyw reidad,
nad oedd y disgyblion ddim yn nabod Iesu, gyn gystod ag oedden nhw wedi i feddwl. Pa dar nhw fynd i wylod y gwch, a'i ddeffro a ddeud wrtho, da ni anodd dy help di'n fama, di ddim yn edrych yn dda iawn arno ni. Da ni yn darllen gan wybod pwy ydi o, a da ni yn gwybod i fod o'n mynd i ddamelu'r storm. Achos cyn hyn, da chi'n gweld, mae'r disgyblion yn rhyw feddwl, a da ni wedi gweld beth sydd wedi dod. Da chi'n gweld, mae hwn wedi gwybod yn y bedwaredd, benod o Efengyl Marc, dwi'n meddwl bod o'n rhywle tua 6 neu dwi'n meddwl bod yn yr 8fed benod Efengyl Mathew. Ond dydy ac ddim y sôn, da chi'n gweld am Ennis i Gris, mae'n cychwyn yn y bedydd. Ond be dyn ni gweld, be dyn ni gweld, dydy cyn hyn, mae Iesu Gris wedi cyflawni llawer iawn o'r wythiau. Mae'n diachau pobl, y mae o wedi bwrw allan gyffreiliad, mae o wedi dweud damhegion, yn enwedig yn Efengyl Mathew, dyn ni'n gweld o damhegion yn dod jyst cyn yr tawel y sôn. Ond yr hyn dyn ni'n gweld ydy, na'r unig adnabyddiau sgan y disgyblion ohono fo, ydy fel un sydd yn cyflawni gwythio. Ac mae hynny'n ardderchog iawn wrth gwrs i fod o. Ond, pwy ydy'r Iesu hwn? Ond yn ymwchofni, y mae Iesu yn ymbendithio ni. Achos yna yn adnod 39, y mae o'n dweud fel hyn. Ac yna deffrodd a cheryddodd y gwynt a dwedodd wrth y môr bydd istaw, bydd dawel, gosdegodd y gwynt a bydd tawelwch mawr. Mae'n cerfyddu'r gwynt ac yna mae'r ferf yn cael ei chryfhau hyd yn oed fwy beth. Eto dwi'n dweud, mae o'n cerfyddu, ond eto mae o'n dweud bydd dawel. Bydd dawel, mae o yn dangos ei awdurdod dros fyd natur, ac mae hyn wedi cael ei broffwydo i fod o'n fwy na fyd natur. Meseia'n dweud eto mewn llawenydd, ewch allan ac ewch heddwch eich arwyr, bydd y mynyddoedd a'r bryniau'n blwyddio canu o'ch blaen, a holl goed y maes yn curo dwylo. Yr un sy'n gymryd ni yn y darlleniad yma, ydy gwaradwy'r cariadus. Mae disgyblion, neu tough love os wyllwch chi. Mae'r disgyblion yn meddwl bod yr Iesu'n galad efo nhw. Mae o'n meddwl bod o'n ddi hyd ohonyn nhw. Ac mae o'n dweud yn adnod 40, pa bo mae ar ychydig hon? Sut yr ydych heb ffydd o hyd? Dydy'r arglwydd ddim yn cerfyddu a gwneud yn fach ohonyn nhw. Yr un arglwydd mewn deim o dro sy'n wynebu ac yn gorfod ateb Pedr pan mae o'n ei wadu fo. Mae Judas yn ei fradychu fo. Ond rwan, nid y storm y mae'n ei ofni. Nid y storm mae'n ofni yn y darn yma. Ond yr un sy'n tawelu'r storm yn ei ofni. A'i bresenoldeb yn ei nisg nhw. A'i arithrol fawr. Sut yr ydych heb fydd o hyd? Sut yr wyneb deall? Da chi mor ddi-deall. Ond nid ydych chi ddi-deall eto. A da chi'n gweld, ydy chi'n gweld un o'r hoff adnoda fi yn llyfr Hebreaid yn dweud felly, gyda pharch ac ofn diwio ydy ni'n dod gan bron Duw. Oherwydd sydd un ydy Duw, mae o fel tân sydd yn ysu. Ac felly, nid dweud bod o'n ofn negyddol ydy o, ond i fod o'n dangos ac yn adlewyrchu gwir fawr Iesu Grist.
adnabod o yn well, yn bod yn perthynas ni ag o yn dyfnhau wrth i ni ofni fo. Adnod 41 yn dweud wrtho ni, daeth ofn dirfawr arnynt ac meddent wrth ei gilydd, pwy ynte yw hwn? Parchedig ofn. Ond mae Iesu hwn yn llawer iawn, mwy na dim byd, ddaru nhw rioed ei ddychmygu cyn hyn. Y mae o'n fwy na'i wirthia, y mae o'n fwy na'i ddamhegion, y mae o'n fwy na'r môr, y mae o'n fwy na dim ond ei gariad. Mae o yn anrhytho fwy na ddim byd y gyda ni byth mwy ddychmygu. Mae yna lot fawr iawn o bethau yn y byd yma, lle da ni yn gallu ei cywiro. Llawer iawn o bethau. Dwi'n meddwl bod chmod ma, rhieni gallu sychu dagra i plant. Ydy ni hefyd fel rhieni yn gallu crio drost y plant. Yn ymarferol, wythnos dwytha, mi gafon ni rhywun edrych ar y boiler. Ac mi nath o fanio rhyw dipyn bach yn yr ogyn iawn i ni newid to, a mi drwsio fel am y tro. Fi gobeithio nith y plymar yn ôl i drwsio tap sy'n gynnu ni mewn rhywch ydy bach. Mae meddygol yn gallu trawsblannu organa. Mae cwnselwyr yn gallu datrys problemau tyluol dyrus iawn, iawn, iawn. Ond newid y tywydd, mae Iesu yn gorchymu yr elfennau. A dwi'n mynd i orffan o fama, mae'r Iesu a mae'r stori yma'n gorffen drwy ganolbwyntio ar berson Iesu Grist. Ond mae'n gorffen hefyd drwy ofyn i'r disgyblion gwestiwn. A dwi eisiau gadael chi wythnos yma efo'r gwestiwn yma. Dwi eisiau chi fyfyrio'r gwestiwn yma. Dwi eisiau chi fynd i gysgu meddwl y gwestiwn yma. Dwi eisiau chi breuddwydio'r gwestiwn yma. Dwi eisiau chi ddeffro yn y bora yn meddwl am y cwestiwn yma. Ac os da chi eisiau help efo'r cwestiwn yma, gofynnwch i mi, ffoniwch acw neu gofynnwch i rywun arall, darllenwch. A dyma ni'r cwestiwn. Pwy ynte yw hwn? Pwy ydy hwn? Wyt ti'n rhyfeddu mewn parchedu gofn heddiw yma? Achos dyna ni gyd mewn storm, yn dda? Mae storm eitha cyfnodlus. Dwi'n gwybod beth yw'r gael ffors erbyn hyn. Ond mae yna storm yn ein byd ni ar hyn o bryd. A dwi ddim yn meddwl bod ni gyd yn yr un gwch waith, dach yma. Dwi'n meddwl bod ni gyd yn yr un gwch. Ond mae Iesu efo ni yn y gwch. Pa bynnag gwch na ni yn ni. Ac ymwylod y gwch yma. Dwi o ddim yn dweud, reit na, ni bod ddim yn iawn i chdi, achos wyt ti'n iawn, ti di ni i ni, a dwi ti ddim yn gorfod yn ebyn i'n byd aider. Dwi'n ei dyna yn dweud. Dwi'n meddwl gen i fi yn ar un storm, achos dwi ddim yn gwch yn chdi. Ond mae'n dweud, wyt ti'n ymddiriad yna, achos dwi'n yn gwch yn ti. Dyna di'r cwestiwn. Ydy ni'n mynd i ymddiriad drwy'r cyfan i ni, yn ystod y gaea calad mas o'r blaen yna ni. Ydy ni'n cael llethu bob tro, ydy ni'n sbio ar y ffôns ac yn cael newyddion, ydy ni'n rhyfeddu. Ella bod amball un yn ni'n fwy paranoid na'n gilydd. A dyna pan mae fi'n deud yn ni mewn cychod gwahanol ar yr un un storm. Ond o'ch chi'n gael meddwl, pwy ynte yw hwn? Chydig oedd y disgyblion yn wybod, gŵr gwirthiau un yn cyflawni gwirthiau. Ond mae
gynesu'n llawer iawn fwy na hyn. Diolch chi clywio am ganu ni. Pwy ydy hwn? Dyma gariad fel y moroedd, tosnu'n eithlau fel y llu. Pwy ydy o'n tywysog bywyd, pyr marw? Marw i brynu'n bywyd ni. Felly pwy all beidio o'ch awr ymdan? Pwy all beidio o'r ffeithig o? Dyma gariad nad a'n anodd, tra fod nefoedd wen yn bod. Hwn ydy'n Iesu ni. A dych chi'n gwybod pan o'n i'n meddwl chydig o'r disgyblion yn wybod. Efallai mae chydig yn ei deall i hefyd. Oherwydd, ydym ni'n dal i ddisgwyl Iesu dod yn ôl. Ar gyfalau'r nef. Ydym ni'n barod am hynny. Felly, ffrindiau anwyl, yma yn Apod y Festa, ac adra yn eich bynnag ydych chi. Dach chi'n sylweddoli pwy sy'n gwylod y gwch efo. Fel da ni'n mynd ar ymwyl y mesgo yma, dwch chi'n ymddiried yn hynny, a dwch chi'n gyflwyno hynna i'w freichio fo. Dwch chi'n gwneud i'r pen a dwch chi'n gwneud mewn gweddi. O ddim yn tap efo, da ni'n diolch i ti am y geiriau yn eiriau llawn anogaeth ac yn eiriau sydd yn llawer iawn fwy na ddim yn allan bod ni'n gweld ar y cychwyn, sef yn ofn ni yn hunan, yn dryswch meddwl ni yn hunan. O ddim yn tap, da ni'n diolch i ti fod gyda ni arglwydd a gwaredwr mor fendigedig sydd yno i ni. Ac felly ddim yn tap nefod, da ni'n diolch i ti am Iesu Grist. A da ni'n gofyn am y ffydd i ymgyried ynddo fo. Diolch i ti o dad, da ni'n cyflwyno pawb sydd mewn storm i ti. Da ni'n cyflwyno'r cychod, y cychod a'r llonga mawr, ond hefyd y cychod bach yn. A da ni'n meddwl am bawb sydd yn wael yn y plith ni yma, rhai sydd yn galarin yn plith ni, rhai hefyd efallai sydd yn unig yn ystod y cyfnod anodd o. Da ni'n cyflwyno'r rhwystredigaeth ni hefyd, yn bod ni'n methu gwneud mwy a cyrraedd llawer iawn mwy o bobl. Ond o ddim yn tarnefo. Da ni'n diolch i ti fod yna bobaeth a bydda ni'n ymddiried yn y tîm. Ac fel o'n i'n deud, da ni'n ymddiried yn y cychod a'r llonga mwy yna hefyd. Llywodraeth yn gwlad ni. Llywodraeth yma yng Nghymru. Llywodraeth Llundan, llywodraethau eraill y byd, penderfyniadau mae gwleidyddion yn ei wneud, penderfyniadau y mae cyflogwyr yn gorfod wneud yn ystod yr wythnosau a'r misoedd nesaf. Ac heb sôn am y pwysau anhygoel sy'n mynd i fod ar yr ysbytai ni, ar yr meddygon ni, ar gwasanaeth iechyd ni. Da ni'n cyflwyno'n ysgolion i ti. Da ni'n cyflwyno yn plant a'n disgyblion yn athrawon i ti. A da ni'n cyflwyno pob un sef yr hen flaen. Ac yn ni'n cyflwyno nhw. Dan weddio y byddan nhw yn ymwybodol bod Iesu yn star yn y bwch efo nhw. Diolch i ti o dad. Maddau ni bobau. Maddau ni bod yn ofni gallu trafod yn ddeithio weithiau. Ac yn bod ni yn methu dy weld ti. Ond oedd yw'n tad ydyn ni eisiau dy weld ti. A dyn ni'n gofyn i ti wneud y hun yn amlwg i ni. A dyn ni'n gofyn hyn i dyn erth yn hyn. Ond yn enw ein harglwydd Iesu Gris. Yr hwnna'n dysgol ni i'n weid gyda'n gilydd. Dwi'n chi'n gwneud gwirio'r tyn nhw. Ein tad. Ti yw deyrnas, a nerth,
ac o gwriant, yn oes oesoedd. Amen. Thank you.